Kite rā tātou i te wāhanga tuatahi o te karere i te rā nei, he wiki nui tēnei i te ao tōrangapū. Tahua pūtea hei te rā pare, nō reira kua hono mai te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell, tēnā koe e te rangatira. Tēnā manahau, tēnā koe. Ko ngā take whare, ko ia tonu te mūrau a te tini, te wenerau a te manawa i tēnei wā nei. Hei tā ētahi kāre te kāwanatanga i te paku aha ki te whakatikatika i ngā raru whare o te wā. Ko ia tonu rā hoki te ia o ō whakaaro? Ehara kei te tika tāu, kei, kei te, te marea te kōrero, e, e kite atu nei tātou i te hunga e noho i te kore whare nei, kore e, e noho nei i roto i ngā motokā, engari, mōku ake, kua kaha nei au ki te, kia hāngai tonu taku titiro ki ērā kaupapa, koinei au e tī, e, whaka, e whakarite nei ko te Māori Housing Network o roto i Te Puni Kōkiri, kia taea ai te toro o te ringa o Te Puni Kōkiri ki ngā whānau e rongo nei, Ā, tuatahi i te hiahia kia whai wāhi ki te, ki te noho, ka rua, ā, mō te hunga e hiahia nei ki te, te, te hanga whare. Ā, nō reira, he kaupapa nui whakaharahara tēnei, ā, ka mutu kei te mōhio tonu ahau, ā, e ai ki ngā tatauranga 33 paehēneti pea o, o te marea e noho nei i raro i te korowai o pōhara, ā, o kore mahi, o, ko, o rawakore. Nō reira, me, me titiro ki tērā o ngā, o, o tērā o ngā rōpū, tērā o ngā kāhui e rongo nei te ngau o, o, a kore mahi, o kore, o kore whare. Mm. Me te aha, hei whaiwhai noa ake i te iho o ēnā whakaaro ōu, kei te whakapuare te marae o Te Puia i te tonga o Tāmaki i ōna kuaha ki te hunga kāinga kore āpōpō hei wāhi noho mō rātou. Pēhea ō whakaaro ki tērā? Yeah, well, koina te āhuatanga o roto i a tātou, ko tēnei mea o te manaaki i te tangata. Nō reira, ko roa au e whakaaro ake ana tērā pea ka eke ki te wā ka whakatuwhera nei a tētahi marae i tōna, i ōna kuaha ki tētahi, ki ētahi rānei kia noho nei ki reira. Kei reira tonu ētahi āwangawanga, i te mea, mō nāia tonu nei he pai tonu tērā, engari mō, mā rā kei mua i te aroro, ka ahatia. Konei te, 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 te raru nui ki au. Hoi anō, mā tēnā marae, mā tēnā marae anō ia e kōrero, engari kei te whakaae atu ki te whakaaro, engari, oh, mō ngā rā kei mua i te aroro, ehara i te mea ka koinei te rongoā whakamutunga mai o te, o te noho o ētahi i te tiriti, i te, i te waka rānei, i te motokā rānei, he kaupapa nui tēnei hei whāinga. Kei te whakahē ētahi i tēnei mahi a ō tātou marae, hei tā te hunga whakahē, mā te kāwanatanga kē ngā whare mō te hunga rawakore e kimi, kaua mā ō tātou marae. Pēhea ō whakaaro ki tērā? Yeah, kei te whakaae atu au ki tērā. Konei au e whakarite nei i tēnei o ngā kaupapa i roto i Te Puni Kōkiri, kia hāngai tonu tana titiro ki tēnei momo āhuatanga, ka mutu ā taihoa ake nei ka puta ētahi kōrero o te tahua pūtea, engari ko te moni kei au a Te Puni Kōkiri he kongakonga noa iho, inā kē te nuinga o te moni kei wāhi kē, engari kei reira tonu te mahi e mahia ana, kei roto ā taihoa ake nei ka whakatūwherahia e au tētahi kaupapa whare ki roto o Tauranga Moana, engari kei te rongo ake anō hoki i ngā mamaetanga, i ngā pōuritanga o te hunga e noho nā, pēnā i a koe i Tāmaki Makaurau, e noho nei e, i raro i te korowai o, o āwangawanga, o mataku, o mākū, o kore whare, ērā āhuatanga katoa. Kei te kaha whakahē koe e te Minita i te hunga whakangao, te hunga investors e kōrerohia nei e hoko whare ana i te mea hei tāu kei te aukati rātou i te hunga e hiahia ana ki te hoko i ō rātou whare tuatahi. Engari he aha te rongoā mō tērā momo raru? Me pēhea tērā momo raru, me pēhea te whakatikatika i tērā momo raru? E, well, ehara i te mea he, he rongoā kotahi nei hei whakatau i ēnei āhuatanga o roto i ngā take whare. Karekau. He wāhi ki au a Te Puni Kōkiri, he wāhi ki, ki roto i ngā ringaringa o ētahi atu minita. Engari mō tēnei kaupapa i tae atu au ki Ōtautahi i te tau kua hipa ake. I kite atu au i wētahi, ā, e tuku nei i wā rātou whare ki ētahi, engari, nā runga i te, te nui o te utu, he, he, i noho mataku ētahi ki te whakaputa kōrero mō te kino nei o ētahi o ngā whare e nohoia nei e ētahi, i pirau katoa te papa, ā, inā kē te wai e heke mai, ā, i te tuanui o te whare, ā, he kore mihini hei whakamahana i te whare, ērā āhuatanga katoa, engari he mataku nō ētahi ki te nuku kei, kei riro o rātou tērā whare ki tētahi atu. Ana, konei tāku whakahē, ā, i te wā e noho kore whare nei, kore whakamarumaru nei, ā, ētahi, arā anō ētahi, ā, ko te, ko te mea nui, ko te moni, ko te, ko te, ko te utu, ērā momo kaupapa kua wareware kē, ko te āhuatanga o te ngākau nui ki ngā tāngata e noho nei, e rongo nei i te ngau o pōhara. E te Minita, e rikarika ana koe kia tae wawe mai te rā pare nei, te rā tahua pūtea nei, kia rongo ai koe i ngā whakamārama katoa mō te tahua pūtea o tēnei tau, kia mōhio ai koe mēnā i āmenehia ētahi o wawata, kāre rānei i āmenehia ake? Ā, well, kei te mōhio tonu au i tēnei miniti tonu nei ki ngā mea kua, ā, kua whiwhi au, ā, engari ko te mate kē kua ahuhere te kakī, ā, tae rā anō ki te tae te, te manahau. Engari, ā, ko te ngā, ko te kaupapa, ko ngā pou me kī i whaiwhai haeretia nei e au, ko ngā take o roto i ngā, i, i ngā wāhi nei, ko, ko te whenua, ko te whare, ko te whakapapa, ā, ko te whānau. Arā, te, te ture whenua, ā, te whare, e kōrerohia ake nei, whānau, whānau ora tērā, whakapapa ana ko te reo. Arā, ā, te tūmanako ia ka rongo koe, ā, i ngā kaupapa, i ngā kōrero katoa, ā, kia taea ai e au te kī, ā, ka reka te kai o te, o te Pāti Māori, otirā tēnei Minita, ā, mō te ao Māori. E, e, ehara i te mea kei te kī, oh, ko waimaria, ko Kirihimete katoa, kāo, engari, ā, arā nō nā painga ka puta. Me tahi, kōrero koe mō te whānau i mua tata ake nei, te āhua nei kāre anō ō tamariki kia āta noho ki te akoako i a koe ki te kanikani Running Man. Kite au i tō whānau i roto i tērā whitiāhua Running Man. Pai ō tamariki e hoa engari anō koe, oh, akene pea me, me, me āwhina ō tamariki i a koe kia tika ai tō, tō kawe i tērā momo kanikani. E kī, e kī, kāre anō au kia kite i tō whakaaturanga. Taihoa ake. Kia, kia eke ki tērā ka pai, ko wātea koe ki te kōrero. E taku rangatira, e taku tuakana, e Tūroro e mihi ana ki a koe. Kia ora rā. Tēnā koe te Manahau.